السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, natopada engkasi hadere ri onrong mabbarakkae untuk pasilennerengngi pakkasiwiatta. Mamuaregi Puang Allah Ta'ala engka ritu natarima maneng sininna pakkasiwiatta, nengka wedding mancaji bokong ripake matti mangolo ri sese arajanna, insyaallah. Jadi nanaki maneng tasukkuru kasiki melo patterrui bacata ri tujunna kitta Riyadus Shalihin, ri bab tentang haram menggunjing dan perintah untuk menjaga lidah. Pada toha mappura laloi, purani rirampengeng dua tellu dalil engkae narampengki Puang Allah Ta'ala lilenna akorang malebbie. Insyaallah, iwennie losiki irampe-rampengeng riwaya engkae narampe anre gurutta ilalenna kittae, ada pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada toha ri makkadana Abu Hurairah ri lalenna kittae, ri makkadana anre gurutta, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakun khairan aw liyasmut." Ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ada pole ri Abu Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Maka hendaklah ia selalu berkata baik, atau hendaklah ia diam. Nah, jadi aga narampengki anre gurutta, ada poleni Nabitta, ri makkedana Nabitta, nigi-nigi tau mateppe' ri Puang Allahu Ta'ala nennia esso ri monrinna, maka sideceng-decenna selalu mabbicara makessing. Selalu berkata baik. Ero ada-adanna makanja, makessing. Yaregga mammekko bawanni. Ya, daripada magai. Toli maccicopengngi. Ya. Jadi ero Nabitta nakkilorekki magai mabbicara nasibai madeceng, mabbicara deceng. Ya, de' nepoji paui ja'na tauwe. Pale ko degaga issa bicara magai, to mammekko bawang. Itu lebih baik. Nah, daripada tu mabbicara jana batai pau, yaregga mabbicaraki de' sinakko. Nah. Jadi ini anak-anakku sekalian, ya. Terutama ini di passikola, ya. Aja namegangngi curitatta, ko tero pakkapala'e. Iko de' naga misseng curita, ala kurammu mangaji. Mulangngori bacamu. Iko tero passikolae. Ya. Aja namegangngi curitammu nai mabbaca kitta'e. Ya. Apa makkukue ita nanae maguru magai. Nah, bukan belajar karena ingin mengetahui suatu ilmu. Tetapi ero loi maguru na karena aga. Nah, de' nami mataumi ya cairi. Ya. Mataumi de' natuo pura agana senna. De' na pura tugasna. Bukan karena ingin mendapatkan ilmu. Akhirnya engka lo maga, massikola, lo matturu. Bukan dia yang belajar untuk mendapatkan, apa namanya, jawaban daripada apa yang, tugas-tugas yang diberikan. Jadi iyanaro naseng anre gurutta, ada engkena narampengki Nabitta, riwayat pole ri Abu Hurairah. Makkedae, nigi-nigi tau mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala nennia esso ri munrinna, maka hendaklah selalu berbicara dengan baik, atau hendaklah ia diam. Ya. Kemudian narampai ri riwayat laingnge, engkai narampe anre gurutta, ada pole ri Abu Musa, ri makkadanai, wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, ayyul muslimina afdalu? Qala, man salima muslimuna minal lisanihi wa yadihi. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, dari Abu Musa radhiyallahu berkata, ada pole ri Abi Musa to nassiri pammase makkedai, Qultu, saya bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, e surona Puang Allah Ta'ala, ayyul muslimina afdalu?" Siapakah yang paling utama di antara kaum muslimin? Nigaro kaminang mapore pole ri kaum muslimingnge? Qala, beliau menjawab, makkedai Nabitta, "Man salimal muslimuna minal lisanihi wa yadihi," yaitu orang yang Yaitu orang yang mana orang-orang Islam yang lain selamat. Iyanaritu tau pole ri selleng laingnge salama'i. Min lisanihi, pole ri lilana, dari gangguan lidah. Nah, pole ri gangguan lidahnya. Min lisanihi, pole ri lilana. Wa yadihi. Nah, yadihi, apa tu na yadihi? Dan tangannya. Nigaro selleng yang paling, siapa kaum muslimin yang paling utama, yang afdal, ya. Ya. Aga naseng Nabitta dua. Tau engkae mulle passalama'i padanna selleng laingnge pole ri lilana. Nah, bettuanna. De'na napau-pau jai padanna rupa tau. Ya. Najagaiwi rahasiana padanna rupa tau. De' napoji bongkra-bongkra anu nasubbu-subbui tauwe. Ya. Ya, kada masiri. Niki senna ya. Passotingnge. Masiri Amri, ku makkadaki, tuli massongko penyu-penyu. Janya songko malebbi napake. Maka de' napoji pakkada, Amri, isiro songko penyu-penyu napake. Manya. Ya, itu, ya. Nah, jadi ero lilana de' napojiwi magai. Ya. Apa wijana tau aregi makkibbua sussa padanna rupa tau. Atau tu poji magai. De' nasalama tau kong kalena manenna. Cedde matu asalanna loni korbalinna kana napau ko yana bali. Makkeda naseng Amri. Ero Abi. Cekko loi mappasantreng. Deppa jokko WC makkacubbu. Nipi paja te mappasantreng. Matama. Ya cairi si ko lisui. De' si nasalama adi. Ipagosok WC si mate ko lisui. Padahal de' nakkoro. Ya. Ini, anakku sekalian. Dan banyak hal-hal yang lain yang dapat, ya. Nih. Kemudian wayadihi, pole ri limanna. Nah, de' toga makkorokko. Salama manemmui sibawa pole ri limammu. Nah, yang maksud? Namo lalo-lalo matu matto toluna sibawa. Ni te palopenna sibawa nallenna-lenna, natari kantos. Ndak salama. Ni, anakku sekalian, bapak pesantren gitu, ya. Nah, muslim lainnya selamat dari tangannya. Ya. Ni tai, misalnya Amri, ni tela ilellung, ni kasanna Ambo Upa, akko Abdurrahman, melo lai getta doccinginna. Rahman, ya. Natahang Rahman, aja, silessuretta ero, sibaki mappondo, sibaki manre, sibaki matinro. De' nawedding, ya, ini. Salama si. Inilah anak-anakku sekalian. Ya, jadi, niga na umma selleng, ya, siapa kaum muslim yang afdal, yang paling utama. Enaro. Mulle passalama'i padanna rupa tau pole ri lilana. Mulle passalama'i padanna umma selleng pole ri limanna. Ya. Aja to sinahaidi, idi pada-pada selleng. Idi to sisi biconcang, idi to sisi mallaga-lagai. Idi to sisi selle sisitta. Ya. Karena Amri maloppo taunna. Ni tambo upa lalo ke yolona, nappa nagettebbangi ingatna. Ko ambo patuli lalo ke yoloku. Eko massempajang, eko massikkiri ko nengka lalo ke yolomu. Tappa bampai luruna. Ya, jadi anak-anakku sekalian, ya, saya ingatkan ini, anak-anakku, ya, perbaiki akhlaknya. Ero ko engka tau massempajang, engka tau tudang massikkiri, eko dettoga parellu ladde na aja jo muakkedde, ya. Pakanjaki moi tudammu massikkiri tokko. Depa ga matu wedding nola messu, nalulu te lebo'na salengkana te nola aga, napolei aji mattikkai. Ini. De'sa nayacciang, tapi makurang ajaraki senna anakku sekalian. Ya. Eko makanja mopi barisi'na tauwe. Jadi pernah salah saya itu massikkiri, aja tosi. Selagi saya masih ingat, saya sampaikan. Nah, ero aku to lalo ko yolona tauwe, ko makanja mopi jijina aja na yolona tauwe mola na mundur, dai monri ko jok tu napello korban na sigi. Ya, ser mappolo-polo, ko pi kasi te massikkiri, subhanallah. Wih, yolona nola. Lalo si ko yolona te massolla-solla si. Temmillau tabe, temmillau aga. Ya. Bila aku makkeda masih kalada ka temi pung. Tabe millau tabe kito nai. Itu adalah, ya. Nabi saja sallallahu alaihi wasallam pernah duduk-duduk di pinggir jalan bersama sahabat. Kebetulan pada waktu itu, agai, ada orang kafir yang meninggal dunia, yang digotong ke pekuburan. Pada saat orang kafir itu lewat, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri. Makkutana sahabat e, surona Puang Allah Ta'ala, manengka tettokki. Kapere mi ro nang lalo ero, iya matewe. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Kapere ri tujunna agamae, tapi ri sesena appancingeng-jingenna Puang Allah Ta'ala parelluki sipakalebbi. Nah, jadi anak-anakku sekalian, kapere lagi mate, masih, ya, diberi penghormatan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasaba ripancajinna matoniga Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko pada-padani keyakinatta. Ya. Pada-padaki selleng, pada-padaki pappasantreng, pada-padaki pattuntu paddissengeng. Ya, nah, degaga tu wedding sipakalebbina saliweng pada iko. Agguri memang di lalenna pondo'e, insya Allah musalai matu pondo'e macca ku pakalebbi padammu rupa tau. Ya. Nah, ero nampai didikki. Ya, nampai itu materi maccaika aku tu. Mattengngangi massempajang mula bang yolota. Ya, ini terbiasa nantinya, ya. Ya, jadi ero pong katau mabbicara ini, terutama juga mabbicara-bicara tau na. Ya, jato, na idi maloppo to saddatta. Ngerra riolo idi ko mabbicarai, aga senna, mabbicarai tomatoae, na to mette, makkeda to rile copleber, coppa pole benteng, tappa iteggoki. Anak-anak becco'na, ini mette miro bang. Apa makkokkoe, de nanani. Makanya itu, nomor makkeda te aga, ketinggalan zaman. Yasengnge ampe-ampe kedo anak-anakku sekalian, de'gaga yaseng ketinggalan zaman. Karena memang aturan agama begitu. Ya. Jadi kembali kepada pelajaran kita, pengajian kita, bahwa, ya, niga naro umma selleng yang paling utama. Ya. Iyanaritu engkae wedding passalamai padanna umma selleng pole ri limanna nennia lilana. Nah, pada toha engkae narampe anre gurutta ri lalenna Akurae, aga senna, kittae, ada pole ri Abu Musa. Kemudian riwayat yang lain, engkae narampe anre gurutta ri lalenna kittae ri ada pole Sal bin Sa'd berkata, ya, wa an Salibni Wa an Sahal ibni Sa'din qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi, admanu lahul jannatah." Ya. Wa an Sahal ibni Sa'din, dari Sal bin Sa'd berkata, ya, Sa'din qala, ya, berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahul jannata." Nah, jadi apa? Barang siapa yang berani Ay yadmanu li ma baina lahyaihi, berani memberi jaminan Barang siapa yang berani memberi jaminan kepadaku, Atas selamatnya Atas selamatnya apa yang ada di antara dua tulang dagunya. Rijalaini. Di antara dua tulang dagunya. Ya. Sudah? Dan apa yang ada di antara dua pahanya. Rijlaihi, ya. Maka aku berani memberi jaminan surga kepadanya. Nah, jadi aga naseng anre gurutta ri laleng kittae, engka narampe na, anre gurutta, Nabitta nalengngi jaminan. Nigi-nigi naseng mulle jamingngi, ya. Mulle mo jamingngi ko anu. Ya. Siapa mampu, nah, siapa berani memberi jaminan, yang mulle jamingngi, jamin kepada aku, kata Nabi, atas selamatnya apa yang ada di antara dua tulang dagu. Aga jero di antara dua tulang dagu? Aga raman. Dagummu. Sadang. Ega koro napake lori. Nah, di antara dua ini tulang dagu ini dua. Aga ero antarane ro. Ero manenna-nenna ero lidah. Iya mulle jaming ero. Maka dijamin oleh Nabi masuk surga. De' napoji kenenna-nennae. Najamingi lilana massikkiri bakko ri Puang Allah Ta'ala. Najamingi lilana anu deceng bawang nulle pau. Ya. Dan di antara dua pahanya. Itu kejamin, salah makenna ero. Komri. Nah, gini cawabi. Jadi ko antara dua pahami ko anu, Abi. Kayaknya tu ko laleng lo jambang. Ya, tero pappondo e kumbang tellungeng napajinca messu. Inga napelloreng. Nah, mejaga yero. Ya. Siapa yang menjamin kedua di antara apa? Antara dua rahangnya, rahang dagu, tulang dagunya, dan di antara dua pahanya, maka Nabi juga menjamin akan masuk surga. Tapi degaga mulle. Apalagi nauca maneng. Ya. Namo anu wedding dene koca-koca, koca-koca to. Ya. Iya. Nah, jadi anakku sekalian, ya. Makanya itu, nah, padecengi. Ya. Jadi ko nacairiki tau, kena paccecer-cer. Nah, keluarga itu madeceng. Ya. Ekko engka tau macairiki, sukkuruki. Ya. Magai ko nacairiki, naccaki tu pagau ero anu majae. Ekko nita, ekko engka tau mitataiki, anu jae pagau nitataiki, magai. Ya, de nanennengki. Coba, coba digere. Biasa mana moto kena nacairi tomatoatta. Nah, biasa tu nak. Ekko ro biasa tomatoatta, makkeda, "Weh, na tona aja tomatoa na neh." Namo toloi matu manonton matengnga ki biasa cairi siki. Inoko siki. Mai nanokoki. Saking sayangnya terhadap kita. Ya. Onro napojitta tomatoatta, magai, nanennengiki. Maddoja siko, lele ko si jokka-jokka, lele ko jokka-jokka matu. Kecelakaan siko, maga siko, ini napikkiriki matu matoero. Ya. Nah, jadi anakku sekalian, ya, padecengi. Makanya itu, segala sesuatu yang terjadi pada kita maka harus dipikirkan, pakanjaki pikkiritta. Nah, supaya ipahang nasaba madeceng, ya. Na aja natu mappurasangka ja. Ya. Nah, supaya parasangka tero madecengi. Are ko to manenna madeceng toi, ya. Ramatore di riolo tu dia cairiki, ya. Jadi nanakki maneng, ini. Jadi ini riwayat yang ketiga. Siapa yang menjamin, siapa yang berani memberi jaminan kepadaku atas selamatnya, ya, yang ada di antara dua tulang dagu, maka najamiki Nabitta tama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ratu tette siapa imang? Depa? Oke, ke depan lanjut riwayat yang keempat. Aga naseng anre gurutta ri lalenna kittae, ri makkedana anre gurutta, ada pole ri Abu Hurairah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Annahu sami'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yasillu biha ilan nar abda mimma bainal masyriqi wal maghribi. Caput teh. Mario je ko caput. Tunna, tapi ye. Jadi nanakku insyaallah. Ya. Ko de toga halangeng, insyaallah minggu peng pasini sambungi bacata. Ada tujunna riwayat yang keempat. Engka narampe anre gurutta. Nah, jadi sebelum saya akhiri pengajian kita, saya sampaikan kepada anak-anakku sekalian, ya. Nah, kita ini berada di era teknologi informasi, ya, yang sangat canggih. Nah, jadi tentu banyak sekali rintangan, tantangan dalam belajar. Ya, makanya itu, tapadecengi na, ya, aguruki. Teknologi itu hanya media pembantu kita belajar. Jangan dijadikan sebagai sesuatu yang menjadi kebutuhan utama. Nah, kebutuhan utama kita adalah belajar. Nah, jadi ipake mero teknologi untuk membantu kita belajar. Ya. Aja tosi nero. Nah, karena dia pokoknya me matinro, ma-Facebook toi, me maga ni. Nah, jadi itu yang menyebabkan anak-anakku sekalian maga, makuttu magguru. Nah, makanya ini yang tidak pergi pesantren, apa pesantrennya ya, selama ini si cinampe, selama tinggal di pondok, ya tidak melihat HP. Tapi yang tidak mondok, ya, kita tidak tahu belajar ke di rumah atau datang ke sekolah atau datang, apa namanya, lomi matturu untuk, kenapa? Karena HP-nya yang selalu dipegang, bukan bukunya. Ya. Jadi anak-anakku sekalian, ini, apa boleh buat karena kebijakan pemerintah kita begitu, masih menginginkan teknologi dipakai dalam belajar. Nah, ini saya sampaikan bahwa ada negara yang pernah melakukan apa yang kita lakukan sekarang, dia berhenti. Ya. Nah, Swedia itu dulu pakai juga ini, begini belajar. Ya, akhirnya merosot pendidikannya. Maka dia kembali ke manual. Tekkero maroki si memang. Ya. Nah, kita dulu pernah, apa namanya, masuk negara yang pencinta membaca. Sekarang kita sudah jauh ketinggalan ke bawah. Apa ya, sewaktu saya, apa namanya, ero biasa ko tolo mangoto, magai, angan natitai buku. Sambil naik mobil, sambil membaca. Makkokkoe, aga, sambil naik mobil, sambil nonton, apa nonton? Peleng, peleng aga, peleng, belek, belek. Tahu tu peleng? Aga peleng? Tong aga? Belle. Mabbuja guru ingat maddaro, padahal dia nak daro, aga peleng patiri aku. Paccello itu. Namanya hiburan. Clear bamiteng. Anu belle pasaui nyawata. Bukan yang sebenarnya yang, ya, makanya itu. Ero makanja anak, ero pasaui nyawata, ero anu tongengnge. Ya. Amri ranking 1, naik kelas 10. Gitu, saung nyawai, pak tongeng. Apa ko, aku pelengi ranking 1, bohong-bohongan. Ya. Ya. Naik sekolah pakai mobil Mercy. Mercy-nya, nih ya, mobil Mercy-nya siapa na pakai? Sutradara. Talleppo tona, padahal de' na talleppo. Ya. Saya kira itu ya pelajaran kita. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini engka ritu mabbarakka pada rikeng maneng. Nah, nengka wedding ripake tajangiwi atuo-tuongetta ri lino, lebbi-lebbi pa esso ri munrinna matti, insyaallah. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.